tiah ka rel lai. Nihin Pathian bia hrawm dingmi pakhatnak ah Exodus dal thumnak ka rel lai. Dal thumnak le dal linak ka duhnak zawn tete ka rak char lai. Exodus dal thumnak cang hnihnak ah Pathian vancungmi kha meizik bantukin burbuk laifang ah khan a sinah cun a hung lang. Moses nih cun a hei zoh i burbuk cu al hluahmah ko, sihmanhsehlaw a kang ṭung lo. Cang linak dal linak ah Moses nih cun a leh i Israel mi nih an ka zumh lo i ka chimhmi an ngaih duh lo i Bawipa cu na sinah a lang pek lai lo an ka ti ah tah zeitindah ka tuah lai a ti. Bawipa nih cun naa putmi kha zeidah a si a ti. Moses nih ṭhiangṭhun ti a leh. Bawipa nih cun vawlei khan hlonh a ti i Moses nih cun a vun hlonh i Rul ah a cang i a zam. Bawipa nih cun Moses cu a mei khan vun tlaih a ti. Moses nih cun a vun tlaih i a kut ah khan ṭhiangṭhun ah aa cang ṭhan. Cun a bawmtu ning pakhat Mark dal 16 cang khatnak ka rel lai. Mark thawngṭha Mark dal 16 cang khatnak in Sabbath ni kha a dih tikah Mari Magdalin le Jeim nu Mari le Salomi hna kha Jesuh ruak Thuh awk caah cun zihmui kha an i cawk. Zarhpi ni zingka te ah nichuakka te ah khin thlan ah cun an vung kal. Lam ah cun pakhat le pakhat kha thlan khar lung kha ahodah a kan thawnpiak te lai tiah an i ceih. A khar cu lung nganpi a si. Cun an hun zoh i lung kha a rak i thawn cang. Cucaah thlan chungah cun an lut i puanrang a aih i orhlei kam i a rak ṭhumi tlangval pakhat an hmuh i an lau ngaingai. Cu pa nih cun nan thin phang hlah u, vailam ah an tahmi Jesuh Nazareth khuami kha nan kawl ti kha ka hngalh. Sihmanhsehlaw hika ah khin a um ti lo, a tho cang. An vuinak hmun hi zoh hmanh u. Cucaah vung kal u law a zultu hna le Peter kha amah nih an chimh hna bantuk te khan nan hlan ah Galilee ah a kal i cuka ah cun nan va hmuh lai a ti tiah va chim hna u tiah a ti. Cucaah an chuak i an thin a phang i an ning a ṭih caah thlan cun an leh. An thin a lau tuk caah ahohmanh an chim hna lo. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian thlaw kan chuahpiak ko seh. Nin thawh ṭhan ni ah Moses tuanbia le Mary Magdalene le a hawi pawl nih thlan an va zohnak kemh chih in i ruahṭi ka duh. A pakhatnak ah Moses kha kan zoh hmasa lai i Moses khi Israel mi caah cun Kawlram nih Buchuk Aung San kan timi independent father bantuk khi si. Israel tuanbia ahcun vawlei he van he zeitik hmanh ah ṭhen khawh lomi pasal ṭha an i ruahmi a si. Israel mi caah David cu a ngan cemmi pakhat a si i Solomon cu a ngan ve ko nain a ram a donghnak ah a hrawktu si caah David tluk in a thlum al lo. Asinain David le Solomon te pawl hlan i tuanbia an zoh tikah an philh khawh lomi saltannak in luatnak a petu kha Moses a si. Le Moses i Israel mi tuanbia zeitik hmanh ah an nunnak ah a dong kho hrimhrim lo. Moses tuanbia kan chim ahcun aa tel chihmi cu a nu kha si. Le a nu kong kan van chim ṭhan ahcun miphun le ram dawtnak kong kha a hlut ṭhan lai, a kau ngai lai. Zeicahdah Moses cu Israel mi lak amah Israel mi lakah nuam te le lawm te khuasa kho ding a si lo i Egypt ram ah sal lakah a ṭhangmi pa, zumlotu karlak ah a lutmi pa asinain a nu nih a cawnpiak i a dawt i a zohkhenhnak thawngin Moses khi Egypt lungthin a keng lo. Zumlotu rim zong a nam lo, zumlotu mui zong a keng lo. A biakmi Pathian, a nungmi Hebrew Pathian kha a biak i a donghnak ah a miphun sinah a ṭang ṭhan. Kan Pathian nih fiannak kan pe ko seh. Ka dawtmi unau hna, ka chimh lai lo ka tin ka pial tawn i chungkhar kong thiam hi. Nizan ah Reverend William Khen Chum Bik nih kan cawnpiak a ṭha tuk. Minung tampi nan rak kai ka lo. Innchungkhar nunnak kong zong kan chim, Khrihfabu hruainak zong kan chim, zeitindah Pathian kan biak awk si zong kan chim, a ṭha taktak. PhD a kai liomi si ca tampi a relmi kha a komh cuahmah i a kan cawnpiak. A caan ahcun nikhat te cawnpiak cu banabia banabia sawh mu. Nikhat te kan cawnpiak laksawng zakhat hnih va pek cu a tam tuk zathum li tam tuk tiah kan i ruah sual caan khi um. Asinain kum nga ruk sarih an cawnmi chung a zat an vun komh viar i an kan chimhmi khi dollar ting ngam kan pe solo a tuah kholo ning kan tam tuk. Rengkun kan um lio ah ka chimh tawn voikhat cu pong i thlainak te khi pakhat pa nih chiah i Kawlram le cu kan sifak le pong thlainak cu kan cawk kho cio lo so kan kal le kanmah te pong kan i tah i pakhat nu te ka hmai ka dil le a vai ta i zeizat dah chiah ti te fang nga a ti fang nga a pek ah fang nga cu tlawm ko hi te ka ti ka kal le kai tah ve ka van tum bak zeizat ka ti fang hra ka ti ziah me tu nai nu a fang nga tu keimah cu fang hra a zeidah aa dan ka ti a ka let mi cu a neitu ka si le keimah nawl si ko ti a chim awk te ka thei lo hal zong ka hal hmasa ve lo cu e a caan caan ah cun a neitu asilole an fimnak an cawnnak an pingiam man khi phaisa nih a khiah khawh lomi tampi um Moses a nunnak ah a nu nih a dirkamh a nu nih nunnak a chimhmi a cawnpiakmi vialte ka ruat tuah u law nikin ah ka chimh lengmang i America kan ra kan ti nain kan fale ca kan ra kan ti nain kan fale ca kan ṭuan lo ngai hi mu. Atu ah khin business sipuazi a khunzi pakhat um selaw na fa siangkainak zong na tuak hrimhrim lai ka zum lo. Ka fa hi zeidah lo lai zong na tuak lai lo na ka in chaw ka fa zong cu zawn ka ruah ko nain na ti lai nain ni kha phiat dih. Lai holh ah khin ani cu aa dawh bak asinain kan ti ah aa dawh lo he khat cang. Ani cu a fim bak asinain a hruh cang tinak si ko. Cucaah cun na fa zawn na ruat maw? A ka ruat ko nain na ti lai. Kei cu pakhatnak ah kan nunnak a fiang set ti ka duh ngaimi cu na fale na an piangthar cang maw ti biahal kan duh. Na fale an thlarau khamhnak um rih lo ahcun nu le pa ṭawan na ci rih lo hih. Khoika hmanh na kal rih hlah. A herh ahcun home crusade zong auh piak hna law an thlarau ca rian ṭuan ta rih. Fale kan dawt ti an thlarau kalnak ding hmanh kan tuak lo. Khah nungak tlangval hna, nupi pasal neih nan za cang, hmaizarh ah Pathian dawtnak in hika thuah khat kan nei lai. Pasal neih dingah naa ready maw? Nupi neih naa ready maw? Nupi pasal neih nge nu le va i cawnpiak chom ning a si ahcun fale ca na uci a tuk cang. Ka nupi a piangthar lo le kan i um hnu ka cawnpiak lai ti phun in cun tlawmpal kum khat hrawng ah 1 2 3 pakhat a van chuah ṭhan ahcun na fa na zohnak na cawnpiak kho ti lai lo. Nu le va i Pathian bia Bible rel law thlacam law tiah i cawnpiak lengmang mi caan tam tuk kan lak ahcun kan fale cawnpiak caan um ti lo. Kan fale ca kan chuh tuk. A taktak ti ahcun nu le va kan i um hnu ahcun fale caah timhtuahnak a nei ding kan si cang. Kanmah nupi pasal caah i cawnpiak caan khi a si ti lo. Minung tampi cu pasal kan nei lai i kan i fian khawhnak dingah rawlchumh ka cawng te ko lai cu kan ti. A taktak cu pasal neih hnu ah rawlchumh kha cawn ding a rak si lo. Pasal neih hlan hrimhrim rak ready ding tu si. Pasal ka neih hnu tu ahcun a pakhatnak ah ka chungkhar kong, ka fale kong ti tu kha kan ruah awk si. Kha hmaizarh puai ding sile anmah ka chimmi si lo mu, kan zapi huap ka chimmi si. Cucaah zumtu kan nunnak ah kan i fiang ding ka duh ngaimi Moses nih a fa ca a ready mi kha zaangfahnak te nu le pa na i tuak usih. Laimi lakah atu khi phundang ruat hlah u law sushi dawr lak he state dang kal a khet sang ngai arzuatnak cawk khet sang ngai pakhat hmanh ka doh lo a ṭhami a si ṭhancho i zuam mu kan bawmh hna nan ruah chih ding ka duhmi tu hi tin a um arzuatnak kal ding ahcun inn zuar kha thla kan cam hmasa lo Bawipa ti inn kan van cawk i inn kan cawk ka ahcun pastor Khrihfa upa kan au thlacamnak kan tuah i Pathian nih a kan pekmi si kan thih hlan ah inn dang zong kan nei ti lai kan nei ti lem lai lo mah te kan i thihpi cang ko lai tiah khutuak setsai lo i thlacam kan cah. Asinain arzuat nang na kal kan van i tim sushi dawr lak kan van i tim tikah Bawipa inn hi ka zuar lai maw ti thla kan cam ti lo. Ahodah caw duhtu um hnga kan kawl cu. Nan zuar lai lo ka ti lo thla nan cam hmasa kan duh piak peng hna. Bawipa hi motor ka cawk lai maw inn ka zuar lai maw ka cawk lai maw sushi dawr lak na kal lai maw arzuat na ka kal lai maw ka fale zeidah law ka nupi zeidah law paisa bit long ka au sual maw ka lam thluan zeidah law ka zapi te kan zoh awk si kha aho man ka doh mi si lo maw kan hrauh fon hna lo sihmanhsehlaw thlacamnak tel setsai lo nan tuah ding cu kan duh piak hna lo. Moses nih Egypt ram in a zammi ṭihphang ngai ramcar a um. A nupi, a nu le pa nih an neihmi saram kha a cawngh i ramcar ah khua a sa. Ruahlo piin a dir i tikhua a cuanh lio ah burbuk pakhat a simi ramhringpi kha mei nih vun kangh cuahmah ko. Sorry, mei alh cuahmah ko. Mei alh cuahmah mi a hmuh te Moses a khuaruahhar tuk. Moses a khuaruahhar khunnak cu ramhring kha mei nih mei alh mi kha si lo. Mei alh cuahmah ko nain zei ruang ah dah a kangh hna lo ti khi si. Baibal caah mei alh nan a kangh lomi pahnih lawng um. A pakhatnak ah Moses, a pahnihnak ah Daniel le a hawikom mei alh cuahmah nain an kangh hna lo. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Moses khuaruahhar cu a va kal i a va nai, a va zoh. Kan Pathian Moses na kedan i phoih naih ti hlah. Khuaruahhar thil tuahnak ah thianghlim loin ka naih ti hlah. Joshua thaizing cu Kanaan ram nan lut cang lai. Cucaah cu tuzan chan ah Israel mi chimh hna. A pakhatnak ah nu le va an si ko zongah nu le va i um hna hlah seh. A pahnihnak ah an chaw le va zong suk hna seh, an nunnak zong thianter hna seh, an lungthin zong thianter hna seh. Nunnak thiang an neih lo ahcun Jordan tiva an tan kho lai lo. Pathian sunparnak Kanaan ram a lut kho lai lo. Ka dawtmi unau hna, America kan i cawhmol tuk cang. Pastor pawl zong khi a tam tuk te herh hua lomi thla le kan camter tuk cang. Kha phun dang ruat hlah u, ka chim bal ko. Pakhat pan thlacam ka fial, hika Dallas cu salo. Siapa license ka nei lo i state dang ah motor mongh kai tim i tlaih khih ka ton lo nak ding ah thla ka cam piak a ka ti. Motor license lo motor mongh ngah lo kan theih ko so, mong lo ding si ko. Kan camter duh hlah u. Si ko lo maw? A hman lo ti a hngalh ko, a cozah nih a duh lo ti a hngalh ko, thla na ka cam piak. Zeitin na ka tuah lai? Ka cam ah na ka cam lai? Bawipa license cu a nei lo ka theih ko nain ka ti lai maw? A hman lomi karlak ah pastor zong hi sihni kan ṭuan lengmang nak caan tam tuk cang. Kan thil a rit tuk. Nam hmai kan in kham hna lo caan ah e si ko maw kan ti. Inn kan loi kan mitthli tla. Bawipa nihin ka tuahmi ca hman lo ka hngalh ko e kan ti. Kan lungthin a rit, a donghnak kan mithmai a chia, midang cu ka thei lo, keimah chinchap, dawh lo chinchap, mithmai chiat chinchap, thintawi chinchap, mei alh dingmi ka lo cang. Cucaah cu kan nunnak ah Moses a hmuhmi America ram kan rak luh tikah khuaruah ṭhal ti kan duh piak hna. Na fanu a piangthar cang maw? Na fapa piangthar cang maw? Nangmah na piangthar cang maw? Na thlarau nun piangthar lampi ah sipuazi lawng te na tlau sual maw? Paisa duh tuk hi sual hrampi si. Paisa duh hlah kan ti hna lo. Keimah zong paisa ka duh tuk. Rak ka ṭhen u law kaa lak diam lai. Asinain na thlarau amah khan um hlan ah na fapa ca na fanu caah a thlarau amah khan um lo ahcun tawan ka ci cang ti ruat hlah. Vawlei chawlava cu kan Pathian a chem ma cu dih ko lai. Naite kan member pakhat pa ka leng i amah bia kan ruahmi sa lungthiang te ka chimh ko lai. A ka timi ka uar ngaimi cu siapa ti. Rian ka ṭuan i paisa keimah tawk ka hmuh e ti. Chura chukhat ka pek lai ka ti i hramthok ah cu um rih ko seh hmaizarh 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 ka ti. A vun karh lengmang i a thong pek ding si cang le ai um ko seh Pathian a theihthiam ko lai ka ti ti. A tam deuhdeuh ka siang ti lo a donghnak ah naite ka zaw i tam lak te bak kha a dihlak ka bank ka bank ummi vialte ka pek dih ti. A ka timi cu atu ka zawtnak hi ka lungfimnak a si lai i Pathian nih a ka cawnpiak si ko ti ka ruat de ti. Amah nih a ka chimhmi ei. Kha harnak kan ton nu kan lungfim mi ṭha maw a ṭha e ka lawm tuk. Asinain ton hlan ah lungfim kha thluachuah tam deuh a si. Amen. Amen. Kha a cozah nih kan bawmh, Biden nih kan bawmh. Cheukhat cheu cheu kan nan chuahpi tholom nan chuahpi ka lawm tuk. Cheukhat a si lo ka ban a tlawm tuk khon ta rih ning nan ti. Tutan cu mah cu mah cu tuah ka duh i phaisa tlawm deuh lai caah um rih ko seh nan ti. Pathian hi kanmah duh ning a kal lo. Pathian cu amah duh ning kal peng lai. A donghnak ka chim ahcun Pathian chawlava cu Pathian chawlava a si ko. Na nunnak i fiang ko hmanh. Philippi dal hnih nak tang le varal hmanh Jesuh Khrih he vancung ah cawisan a sinak a ruang cu a thih tiangin a pa nawl a ngaih caah a si ti. Pathian sinak tluk te a neih ko nain hramhram i tang ai dor i vailam cung a thih tiang zongah ka tuah kho ko dakaw ti kaa kham in a holh lo. A nunnak tang ai dor. Pa Pathian tang a um peng a thih tiang nawl a ngaih caah a donghnak ah a sang cemmi a cawisang si ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun nawl ngaih kan timi khi chawlava zong aa tel, lungthin zong aa tel, ruahnak zong aa tel. Ka dawtmi unau hna, thawhlawm thlacam kan in fial nan cammi tiang lawng si lo. Phungchim kan in thiam nan nan chimmi tiang lawng si lo. Solo sak i a thia i sak tiang lawng si lo. Na nunnak an nawl ngaih timi cu na chaw le va zong aa tel, na caan zong aa tel, na ruahnak zong aa tel, na nunnak zong aa tel dakaw. Ruat hmanh, Khrihfabu rian kan ṭuan i Pathian nih a kan dawtmi pi hmang kan thim i meeting zong kai duh lo, training zong kai duh lo, zeihmanh zong i pek duh lo, kai manh can ah ka ṭuan lai ti na ruah ahcun nawl ngaih lo phun khat si. Ha, a thinhung mi na ka lo sual maw? Thinhung mi na ka lo sual maw? Nihin cu ka van i biatak pah hi ei kan sik pah hna maw? Cucaah thawhṭhannak ah a thianghlim mi nun thar he tho ṭhan hna usih. Amen. Amen. Moses nih aa fiangmi cu burbuk mei alh ko na kang lo. Na nunnak ah harnak a um peng lai. Lungretheihnak um peng lai. Vansannak um peng lai. Na mitthli tla peng lai. Asinain zumtu taktak nun ahcun kan Pathian nih an kanghter lai lo. Alh tiang lawng si a kang lai lo. Zeicahdah kangh tiang tiang kan Pathian an siang lo, kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Korin chungah zeite harnak nan ton tikah nan in khawh lomi tiang kan pe hna lai lo. Luatnak kan pek ṭhan hna lai. Kha atu nai ka chimhmi pawl kha zapi tuak hmanh u. Cheukhat cu lungthiang tein nan fale ca zong thla nan cam bal lo. Nan fale thlarau nun zong nan tuak bal lo. Nanmah ca hrim zong nan tuak lo. Ka piangthar maw zong nan ruat lo. Ka nupi piangthar maw zong nan ruat lo. Vawlei cu kum 70 ca sipuazi ca tu ah khin khua kan ruat. Kanmah sipuazi ca cu motor zuar zong kan ngam, inn zuar zong kan ngam. Asinain kan nupi fale caah an thlarau khamhnak ca ti ahcun a motor chimh lo. President Biden nih kan pekmi bawmhnak hman kha chuahpi kan siang lo. Nan zapi ka ti lo ei. Ka theih ko cu, keimah zong ka si ko cu. Cucaah kan nunnak he tharter kan duh hna. Aho hman khi zeihman tuah lo ka ṭhancho kan lawmhpi hna. Ni na ka dawtmi unau hna, ruat tuah hna usih. Mary Magdalene le a hawikom pawl nih Jesuh ruak kha an va kal hnawh tikah lampi an thinphang tuk. An thinphanmi khi zeidah a si ti ahcun thlanpi kha lung an khar caah mah lungpi khi nu kan si kan thazang a der i kan ṭhial kho lai lo kan thawn kho lai lo i aho nih dah kan ṭhial piak te hnga ti an lungre thei. Khalle kam kan chim ah cu an mawh lo dakaw nu an si cu pa an tel lo cu thlan lungpi an kharnak tel ngan ngai caw an thazang nih a chei lo anmah te an i tuak an i fiang cucu an lungre thei an mawh lo. Asinain a mak ngaimi cu lampi an lungre thei nain an va phanh taktak ahcun an lungre a theihmi lungpi kha anmah ṭhial a hau lo vancung min an rak ṭhial diam cang. Kan Pathian thangṭhat si ko seh. Hallelujah. A caan caan ahcun kan khualtlawnnak vawlei lampi kan lungre thei nain kan Pathian nih a kan tuahpiak ko dakaw. Khua kan tuah dah la sakum le ṭhaisuan ka ṭuan peng, krafu ka ṭuan peng. Atu ning tein cu zeitin hme ka rum khawh lai? Ka ban na thong 20 a tling bal lai lo, thong 10 tling bal lai lo. Asinain Pathian nih inn man ei man pe kho lo tiah kan chia bal lo dakaw. William Khen Chum Bik nih ni zan la kan cawnpiak siapa nih ka khuaruahhar ngaimi pakhat Grayson Chin Baptist Church khi members thum hrawng te lawng kan si ti. Kan nih khi 450 hrawng kan si. Nikum ah an nih khi cheura cheukhat ah ting nga kan hmuh ti. Kan nih khi ting 470 lawng kan hmuh. Member 300 kha 450 nih kan chei lo. Siapa a zeitindah nan Khrihfabu mah zat bak nan hmuh khawh ning ka ti i a ka chimmi cu kan nih Khrihfabu cu mino hrimhrim fel tuk ti. Mino an fel ning he high school an kai bu rian an ṭuanmi zong a pe lomi um lo ti. Kha kan i Khrihfabu hna ka chim tawn. Cheura cheukhat kong chim hi cheukhat upa nih chim duh hlah an ka ti. Sa ka chim ve awk sa ko Pathian bia si. Pathian dawtnak ke nutung na patung na zemzat an fel ngai. Kan mino cheukhat cu rian nan ṭuan len nain tuak u law kumpi kum khat ah 150. Ka duai tuak u mah lawng cu nan hmu rengreng. Cheukhat cu khua le nan kuat ka chim tawn khua le kuat kha Bible ning si lo. Member chung in khua le a pai church kha kua min an um tuak hmanh u. Thi lo tong u law khua le nin zohkhenh hna lai maw? Ho nih dah an rat hnawh hna lai? Atu le bang ahcun Kawlram ah phone line zong um ti lo. Viber hman in ka ngaihchia ten ṭial kho ti lai lo. Kha ka chim duh mi cu hi Khrihfabu na inn si. Hi Khrihfabu na lo a si. Hi Khrihfabu na khuami a si. Hi Khrihfabu na chungkhar a si. Hi Khrihfabu na unau a si. Cucaah na cheura cheukhat cu biakinn ah Pathian rak pek awk si ko. Amen. Amen. Amen nan pe kho mu amen. Thangpin amen. Nan pe khawh le ka lawm. Nan pe khawh lo zong Pathian bia si ko. Cheura cheukhat a si lomi tu kha na duh le khua le na kuat khawh nang ma nawl. Cheura cheukhat cu Pathian bia ka ra ding si. Laitlang lei i pastor kan hnu le pakhat pa nih a ka chawnh. Na member an fel tuk. Khuaram caah ti an cheura cheukhat an rak kan cheuh bang tawn i ka lawm ngai e ti. Kei cu ka lawm lo. Ka member nih khua le cheura cheukhat an cheuh bang mi ka lawm lo, Pathian zong aa lawm lo, Bible ning zong si lo. Cucaah kan member chungin Laitlang lei ah cheura cheukhat kuat i hika ah zakhat ka pek ah a lang lo, Laitlang lei ah ting khat le 30 si i ka min zong a thang deuh ti na ruah sual ah nai palh lai. Nai palh lai. Pathian chawva kan pekmi khi minthan a si lo. Pathian chaw cu Pathian chaw si ko. Amen. Amen. Cucaah cu an ruahmi cu ho nih a thlan lung in ka on lai. Pathian a on piak ko. Ka dawtmi unau hna, kan nunnak ah hi hi ka tuah cu a si kho lai lo, na thinphang tuk hlah. Na lungthin tak thla na cam kan Pathian an zoh ko dakaw. Pathian an zoh ko dakaw. Kha nikum ah ruah lo pi kan chungkhar zawtnak kan tong. Kan susi dawr a piuk semon rian tuan kho ti lo. E keimah lawng zeitindah siang kai khawh lai. Ka siang kai na DBU ah kum khat ah thong 20 le thong hnih dih. Zeitin me ka tuah lai? Oh ka lungre thei. Tuak bak ka thei lo. Asana thla ka cam semon thla cam ve. Ka fale le private school an um bil um ve. Thla kan cam ko Bawipa nang mano si ko seh ka ti. Peter pa nih phone rak ka chawnh. Siapa nan inn man khi keimah nih thlakhat man ka pek lai a ka ti. A si maw ka lawm? A van ka kuat i thlakhat man a ti na thla hnih man a cang. Pu Biakam nih a van ka chawnh. Nan utility bill keimah nih ka pek lai ti. A dangdang nih he tiah laksawng nan van ka ṭhenh cem mi kum dang nakin tu kum mi tuan cem ah ka tuition fee ka pek tuan cem bak ka kai lim. Pathian donnak in ka fale sianginn nih phone rak ka chawnh. Nan nu a dam lo ti kan theih, meeting kan tuah. Cucaah cun voi dang in nan pek tawn ning si loin tlawm deuh tukum ah cun fee nan pek lai an ti. Pathian dawtnak in kum dang ah tuition fee a kan buai ngai. Tukum tu cu buai lo tin aa lim dih. Khrihfabu nan ka dawtnak thawng in a si. Pumpak nan ka dawtnak thawng in a si. Ruat hmanh, atuan mi sin i an suaimi Bible siang kaimi bawmhnak hmanh ka pe rih lo, amun ka pek te ko lai dah ka ti. Cu man kha ka sin a phan rih lo, cu sin fee ka pek dih cang. Cucaah caan caan ah cun kan nunnak ah a har tuk, a si kho ti lai lo ti kan ruah nain Pathian nih kan theih lo kar ah khua khang ko dakaw. Amen. Psalm 127 ah zeiti? It lo le i hngilh lo i zan khuadei rian an ṭuan zongah Pathian aa tel lo ahcun san a tlai lo dakaw. Asinain Pathian aa tel ko ahcun zan ah an ih tiang i an hngilh tiang ah cun an lungre thei ngai nain zingka khua dei tikah an hngilh karlak ah keimah nih ka tuahpiak min um ko ee ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Mary Magdalene nih hi lungpio dah thial lan thin a phang, an lungre thei, minung lei an maw lo. Asinain kan Pathian rak thial diam cang. Ka uar ngaimi cu thlan nih an va kalnak ah pakhatnak ah Jesuh ruak kha zihmui toih an i tim men ti. A thi ciami ruak ca hmanh ah zihmui a siangmi minung cu thluachuah an dong. Nikin ah kut ke sam khi kan i harh tuk maw? Kan i harh tuk maw? Ka palh lo ah kan Khrihfabu khi lenglei speaker Pathian rianṭuantu kan sawm ah khin member nih laksawng nan ṭhen ti ka hmu tuk lo. Um cu nan um ko, nan min chim awk ṭha lo. Khrihfabu nih a pekmi lawnglawng kan i rinh. Khrihfabu nih a pek ko, ah, kan kan i rinh. Khrihfabu a pekmi cu Khrihfabu thluachuah si ve ko. Kha paisa kha ka ti theng lo ei. Atu cu COVID a va si le kan i tong kho lo. A caan ah cun rawl ei te zong i sawm kho, coffee te zong i dinpi kho, breakfast te zong i dangh kho. A siapa na dam maw, sianu dam maw i lawmhpi kho. Nan thlarau mit kan thlarau mi au deuh tua seh ti ka duh ca si. Bible ca zeiti tinsi in a nungmi cu sifak he an vak peng ko lai. Pathian caah ram le miphun caah a siang bak lo me mah e vancung lawng he a khupmi khi a rum tukmi an lo lai na an lungthin a rum lo. Mi hmai an chuah zong an i phrung i Anmah le anmah in peknak kong chim zongah kei cu mah ti ka pom lo ka pom lo he an i khabar lengmang. Vawlei cungah khin kan thi hnu ah zeihmanh kan i put lai lo. A fiang komi cu kan nun chungah u le nau i daw sih. Nu le va i daw seh, chungkhar i daw seh, Khrihfabu i daw seh, Pathian rian kanmah tawk in kauter hna usih. Mary Magdalene nih Jesuh ruak hi zihmui toih an siang tluk te khin kanmah le kanmah zong dawtnak he thluachuah i toih ve hna usih ti kan sawm hna. Amen. Amen. A chung an va luh tikah ruak um ti lo. Lampi an lungre thei, an phan, innka va rit ong, an i nuam tuk. Ee, ka dua le zong hmanh nih Mary Magdalene, nangmah khin ka tuan te na rak chim hmasa cu. Kan rat lio khan Pathian nih rian a ṭuan ko lai te ruat law, atu nan ruat lo le thin a phang le kanmah zong kan nan thin kan phanter dih ti. A caan ah kan thin a phangmi khi zei huha lo si dakaw. Kan rak ṭih tuk mi khi zei huha lo pi si. Ka chim tawn vai tlangval nih hi nungak hi a ruahnak sang to a mui zong aa dawh i a ka duh bal lai lo tiah na ṭih tuk mi khi ruah lo pi hei sa hmanh na ruah lo tuk in an rak uar ziar zong si kho ko dakaw. Sa ngam bak lo i na ṭih tuk ahcun na sungh peng ko lai cu. Cu bantuk a caan caan kan ṭih tuk mi khi ruah lo pi kan ruahnak leng in a ṭha deuh ko. Sianginn ka luh lai ah interview kan in tuah lai in ka ti i zan ah cun ṭha te video clip Samuel kha kha video vun ka zaih law mirang holh ka holh lai i ka mirang holh hi complain na ka tuah lai ka ti. A vun ka zaih ka holh ka chim a zoh ka pa ai na aw cu style lo tuk e ka ti e te phiat ṭhan. Kan pa fa kan i si dengmang. Mah zan kha entrance campuai phit ding kha si kaw ka thin a phang tuk. Ka luh khawh lo sual ahcun ka ti. Kei cu Kawlram lei ah BTH lawng ka si. Master luh ding a fawi lo. BTH kaiter ṭhan cu ka duh ve hoi ti lo. Mah zan ka lungre theih ning kai hngilh. Ee ti teng te le ui te ek chuak lo. Thla ka cam. Thaizing ka va kal i interview a ka tuahtu pa a hei ṭhat khawh ve ning. Ka luh le cangka in amah tu ka siangngakchia lo keimah tu sia ka lo deuh. Kei tu cu nek tai ke khot de space ka va kal cu ani cu flexible rak thu ko. Ka lu le cangka hi Joseph, how can I help you? Mirang ka vun hol on hi ka ni thum te ka hol ah khan ah holh na thiam ning cu ka ti. Ka thiam bak lo na thiam ning cu vun ka ti ka thiam ka te kai nuam chinchin cang. Ka ruahnak tluk rak si lo. Pathian nih a lungthin rin rak ṭuan ciammam i keimah caah complain tuahtu rak si lo, bawmtu tu rak si. Amen. Amen. Nuhmei nu pakhat leiba tam tuk a nei. Zingka ah leiba cawhtu nu nih leiba rak ka cawh lai inn man a ka hal cang lai ti a thinphang i innka a hret. Innchung ai thup. Nihin cu aho an rat zongah innka kawt lai lo ti. Zeicah inn man pek ni si caah inn neitun leiba ka cawh lai theih. Mah ni ah cu pastor pa rai innka king kanmah le bantuk te zoh dang cu um ve lo. Innka king e innka ong ngam lo zeicahdah leiba cawh tun si ko ti. Inn chung um ka ong duh bak lo. A donghnak ah pastor pa cu kir ṭhan i mah nu kha shopping bazar kainak ah pastor pa nih tam. Pastor pa nih ah ziah nizan kha dawkaw ka rak in leng i innka ka king lengmang i a poi tak nan um lo le ka kir cu ti. Ah siapa sakhe tak ma kha kan um lo a ti ngam ti lo um ko cu. Kan um lo ti ngam ti lo. Siapa zei ruang thlan rak king a ti. Pastor pa nih timi cu vei aw ruah lo pin nizan kha laksawng an rak ka ṭhenh ni dakaw kan Khrihfabu ahodah ka hrawmh ve hnga ka kawl i nangmah te kha ka mitthlam a cuang i laksawng pek ve kan duh le dakaw ka ra cu innka na kawt lo le dakaw poi tuk ka rak kir cu ti. Na mei nu nih ai ruat a se cu leiba cawh tu ruah na lak laksawng pek tu bia rak si. Cu lai hngal ka rak ong hnga ti. Nihin ah kan nunnak ah leiba cawhtu kan ruah peng ah kan i palh lai. Leiba cawhtu si peng lo, harnak zong, ngaihchiatnak zong, a caan caan ahcun thluachuah a kan hrawmhtu an si. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah Mary Magdalene an lungre thei, Pathian nih a umpiak ko. Zihmui an i put, an siannak an lungthin Pathian a theih ko. An i palh vemi pakhat tu cu Jesuh nih a thih hlan te ka tho ṭhan lai ti a rak chimh nain a bia kha an philh. Cucaah a ruak tu kha an kawl. A taktak cun a um ti lomi an kawl. Jesuh a tho cang timi kha, a tho lai timi kha, Jesuh a rak chimh ciami kha an lung a um selaw a ruak an kawl awk si ti lo. A ruak an hmuh lo tikah an ngaihchia an ṭap. Jesuh an pawng a dirmi hmanh kha an i fiang lo. Tuante Jesuh ruak cu a um ti lai lo timi kha rak zum taktak hna selaw an va kal i a ruak an hmuh hmanh ah khan an ngeih a chiah lehlam ding a si. Zeicahtiah kan Bawipa ka tho lai ti ṭung le a thawh ṭung lo khi a ruak pe um ko khi ti an ngaihchiat ding a si. Atu cu a ruak an hmuh lo ca tu an ngaihchia lehlam. Cucu an i palh. Cucaah nihin ah Mary Magdalene Jesuh an pong tiang a dir i an hmuh khawh lonak a ruang cu an kawl i focus an tuahmi kha Jesuh a ruak kha si. Nihin ah kan focus tuahmi hi zakhat ah 90 khi phaisa lawng te si sual maw? Zakhat ah 90 khi kanmah nih mi vuk lawng si sual maw? Kanmah nih mi nih lawmhpi lawng si sual maw? Kanmah lei i pek hna ai tel lo sual maw? Cu bantuk a ruak rumro focus na tuah ahcun a um ti lomi ruak ruangah na lungre thei lai. Nihin ah kan lungthin ah kan focus mi zeidah si ka hngal lo, nangmah te naa fiang lai. Cuai thlai u, cuai thlai u. Na thlarau caah tam deuh usa pekter kan duh, thlacamter kan duh, nunnak thar neih kan duh. Moses bantukin Pathian nih na kut ah zeidah um, ṭhiangṭhunh te lawng um ko, a za diam. Mah na neihmi te kha za diam. Nihin ah atu na neihmi khi kan Pathian nih an zoh i a za rih ko ti an timi si ko lai dekaw. Cucaah na lungre thei tuk hlah, na thinphang tuk hlah, na ngaihchia tuk fawn hlah, ṭih tuk fawn hlah. A pakhatnak ah na fale thlarau caah khuatuak. Nangmah thlarau ca khuatuak, nan chungkhar nan piangthar cang maw? Thla te nan cam bal maw? Thil pakhat ka tuah nan duh ah Bawipa kan tuah cang nan chimh maw? Cheukhat nih a ka dua le hi bianabia thil pakhat ka tuah le atu ka chimh ci ahcun a ong min lo ahcun ningzak pe si cu mah ruang ka chim ngam lo kan ti a ṭha ko vawlei si. Kei ka ruah ning cun nanmah private in Pathian nan va chimh cang ahcun poi lo. Kei ka lungthin ahcun sushi dawr khi va lak timh ning law kha Bawipa kha Reverend Cho Tum Ra to hmanh sushi dawr lak kan i tim hi ti na ruah thla ka cam piak. Pathian nih on le ka lawm on lo le mah nawl kan i bia mu. Zei thil tuah paoh khi vawlei le mi nih ong min lo tiah a kan zomhtaih lai ti maw na ṭih deuh Pathian chimh hmasa le chimh hmasa lo dah ti kha biahal kan duh. Pathian na chimh hmasa ahcun zei paoh thlam a tling lai. Exodus dal 15 nak ah 33 nak ah Moses nih Bawipa ka kalpi ko. Ka sin na kal lo ahcun ka kal ngam lai lo. Pathian nih vanmi kan thlahpiak. Moses nih Bawipa vanmi thlahpiak lawng ka duh lo, nangmah kalpi hrimhrim ka duh a ti. Amen. Amen. Vanmi thlahpiak a za lo, nangmah hrimhrim ka kalpi lai ti. Pathian nih a donghnak ah kan kalpi lai. Vanmi lawng a za lo, keimah bak kalpi na duh caah kan kalpi lai. Kan kalpi lawng a si lo, kaa dawhnak vialte zong kha na hmuh cang lai ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Pathian si loin Pathian thluachuah phaisa kalpi, hawi le kom kalpi, unau kalpi, khuami kalpi ah kan i lunghmuih sual maw? Amah Pathian bakbak kalpi dira Moses bantuk kan hngak. Tuaktan ko hna usih. Kan nunnak cu kanmah te kan i fiang ko. Ka bia ka fun lai. Mary Magdalene lung an ṭhial khawh lo ruangah an lungre thei an mawh lo. Asinain kan Pathian a ṭhial diam. Na nunnak ah na thinphang tukmi um maw? Kan Pathian sin na thla na cam ahcun an ṭhial piak ko lai. Na ruahnak lengin Pathian nih fawi deuh in lam awnh ko lai. Na tuar khawh lomi harnak Pathian nih an pe lai lo. Ka ban ah thonghra thongkul um lo na lungre thei nain inn man le ei man nei lo ah Pathian nih an chia lai lo. Cucaah na fale thlarau caah nangmah thlarau caah nan chungkhar khamh nan co maw co lo tu ah tam deuh buai lo kan duh piak. A pahnihnak ah a ruak zihmui toih an siang nang le kei teh Pathian ram caah zeital toih kan siang maw? Kan nunnak ah siang maw? Kanmah nih mah hmuh lawng kan duh, khon lawng kan duh, pek te kan siang maw? A pathumnak ah Mary Magdalene a rawk khomi, a tlau khomi, Jesuh zong nih a nun lio ah a um ti lai lo, ka tho cang lai ti a rak chimh komi, a bia tu philh in a rawk khomi ruak ah an buaimi tu kha an capalhnak a si. A rawk khomi vawlei ah Jesuh nih nan thlam a si, nan khuatlawnnak a si, a kan ti peng komi zumh duh loin a rawkmi vawlei chawlava tu ah tam tuk kan buai sual ahcun Jesuh kan pawng a dirmi zong kha kan hmu kho lai lo. Nihin thawhṭhan ni ah a thianghlim he tho ṭhan cang usih. Na nunnak ah mei alh peng lai nain an kangh taktak lai lo. Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen.